Tere tulemast tagasi. Jätkame oma programmiga ja nüüd on suurepärane võimalus kuulda otseallikast, mida tegelikult sisseastumiskomisjon katsetel hindab. Kas selleks on võimalik end ette valmistada ning kuidas vältida väljakukkumist? Meiega on täna ülikool, kõrgkool ja kutsekool, nii et kogu haridusamplua on kenasti kaetud. Tervitame meie külalisi. Merle Tammela, Sisekaitseakadeemia õppeosakonna arendusjuht. Kristel Läänsaarik, Tartu Ülikooli nõustamiskeskuse juht ja karjäärinõustaja. Elen Raudsepp, Tallinna Majanduskooli arendusspetsialist. Vestlust juhib Marika Ojanurme, Eesti Töötukassa karjäärinõustaja. Nii, aga nüüd ongi aeg kuulata, kuidas ennast ette valmistama hakata, et teha üks suurepärane sooritus. Ja kõigil vaatajatel on nüüd suurepärane võimalus küsida otsaallikast küsimusi ka. Nii, et ärge kartke, küsige. Aga palun. Tere tulemus siis Tallinna karjäärikeskusesse. Mina olen Marika Ojanurme ja mina olen karjäärinõustaja. Kuigi praegu on siis käes oktoobri lõpp, on siin karjäärikeskuses kindlasti ja tõenäoliselt ka paljudes Eesti kodudes teemaks see, et mida siis teha pärast kooli lõpetamist. Ja ütleme siis ausalt, praegu on väga õige aeg hakata plaane tegema. Sest et mõnikord me vajame ettevalmistamiseks aega ning kui kellegil on juba kindel valdkond ka, mida nad sooviksid siis õppima minna, siis on võimalik ennast ettevalmistada, võib-olla käia tudengi varjutamist tegemas, nii et tõsiselt praegu on õige aeg plaane teha. Kuid millele siis tõesti see sisseastumiskomisjon siis nagu rõhku paneb ja mis on siis ka võib-olla need asjad, mida mitte teha, Ja miks siis need õpingud tõesti hoolimata sellist hoolikast valikust siis ei õnnestu? Sellega me tõesti hakkame siin nüüd järgmine 55 minuti jooksul siis tegelema. Ja ütleme ka niimoodi, et tuleviku prognoosid ütlevad seda, et inimene võiks elu jooksul omandada umbes 3-4 eriala. Nii et valikuid kindlasti on. Aga... Alustame siis siit ja meie esinejad siis tutvustavad ennast veel kord, kes nad on, mis koolis nad tulevad ja ütlevad ka seda, et kui palju neil erialasid koolis on ja mis siis sellel kevadel ka top 3 oli. Palun, mida alustame siis sinust, Merle? Merlest, nii. Mina olen Merle Tammela, tulen Sisekaitseakadeemiast, olen üks nendest õnnelikest inimestest, kelle karjääri valik on olnud kindel üsna varasest lapsepõlvest ja tänaseks päevaks olen siis Sisekaitseakadeemia arendusjuht. Minu silma paneb särama koostöö, koos arenemine noortega, just nimelt seda, et hoida ennast seda põlvkondade ülest arengut, et ka vanuses, et erinevad generatsioonid nagu koos areneksid. Sisekaitseakadeemia on siseministeeriumi haldusalasse kuuluv kõrgkool ja meil valmistatakse ette sisejulgeoleku valdkonna spetsialiste erinevateks sisejulgeoleku valdkonna asutusteks, näiteks politseametnikud, maksutolliametnikud, päästekorraldajad, päästjad, vanglaametnikud ja võib-olla ütleksin seda, et meil ei ole nii oluline see, milline on konkursi number ja top, vaid meil on väga oluline see, et me leiaksime need noored, kes on teinud teadliku valiku, kelle isikuomadused, kelle väärtused, hoiakud on sobivad valitud erialale. Aitäh, aga hetkame Kristeliga siis. Tere ka minu poolt. Mina olen Kristel Läänsaarik, tulen Tartu Ülikoolist, olen nõustamiskeskuse juht, aga olen pikalt olnud ka karjäärinõustaja. Tartu Ülikoolis on palju erialasid. Esimesel astmel 137 ja väga erinevad valdkonnad alustades võib-olla keeltest, ajaloost, psühholoogiast, meditsiiniteaduse ja geenitehnoloogia, arvutitehnika ja nii edasi. Mis olid populaarsed nüüd käesoleval suvel, 3 eriala olid füsioteraapia, psühholoogia ja inglise keele kirjandus. Olid siis kõige suurema konkursiga. Aga ise enda kohta võin ka öelda, et
ma olen eriala vahetanud ise ja tegelikult olen ma väga rahul sellega, sest tänu sellele esimesele valikule ma avastasin selle, mis mind tegelikult huvitab. Et see eriala vahetus ei ole kunagi maha visatud aeg, vaid sageli selle kaudu võib avastada päris selle, mis nii-öelda silmad särama paneb. Aitäh! Ja Helen? Mina olen siis Helen Raudsepp Tallinna majanduskoolist. Et Tallinna majanduskool on küll kutsekool, aga ma arvan, et me oleme natukene eriline kutsekool, kuna meil õpivad ainult täiskasvanud. Ja kogu õppetöö on organiseeritud kas õhtusõppena või sessioonõppena. Et ei pea käima koolis päris igapäev. Aga see põhjustab ka omi väljakutseid õppimisel. Et neid erialasid, mida Tallinna majanduskoolis õppida saab pärast gümnaasiumi lõpetamist, on 11. Et alates raamatupidajast, ärikorralduse spetsialist, personalitöö, turundus, sotsiaalmeedia, õigus. Et täpsemalt saab juba meie kodulehelt vaadata, aga kõige populaarsemad erialad on meil läbi aastate olnud raamatupidaja, personalispetsialist, ja viimastel aastatel kas siis õigusassistent või kinnisvaramaakler. Et, ja ise ma olen Tallinna majanduskoolis päris pikalt olnud, aga tegelikult ma olen õppinud õpetajaks. Olen alati tahtnud koolis õpetada, aga elu on kuidagi niimoodi seadnud, et ma enam ei õpeta, aga siis mõtlen välja uusi asju, mida õppida saaksid teised. Okei, suur tänu. Nii, aga nüüd te tutvustasite kenasti ma koolid ära, aga tegelikult selline kiire vahelepõige, et kuidas siis otsustada, et kas siis minna õppima pärast gümnaasiumi või võtta vahe aasta? On teil selle kohta mingit head nõuannet või mõtet noortega jagada? Ma mõtlen, et isegi kui sa oled nagu kahe vahel, et kas minna õppima või mitte minna õppima, siis me oma koolis nagu ükspä arutasime, et võib-olla siis võtta hoopis mingi selline eriala, mis on natuke laiem ampluaaga. Et meie kooli seisukohast, et kui sa ei tead päris täpselt, kas sa tahad tulla õppima raamatupidajaks või turundust või midagi muud, et üks võimalus oleks näiteks tulla ärikorraldust õppima. Et siis, seal on sul võimalik nagu erinevate valdkondadega kokku puutuda, nii personalitööga, turundusega, raamatupidajaga, ka kaupade kohale toimetus, logistikaga. Et, ja siis pärast seda saad tegelikult otsustada, et mida ma siis tegelikult teha tahan, kas see majandus või nüüd ärivaldkond üldse minu jaoks on, võib-olla peaksin hoopis midagi muud õppima minema. Aga see oleks üks võimalus. Nüüd Ellen toetab õppimist, kuidas teiega on? Kui on motivatsioon ja tunne, et ja valmisolek, et õppida edasi, siis tasub edasi õppida. Kui täpselt ei tea ja käivad mõtted ka sellise nii-öelda vaheaasta võtmise peale, siis igal juhul tasub selle vaheaasta jaoks mingi sisu tekitada endale, mingi mõte, et mida ma selle ajal teen, et ise ennast rohkem siis tundma õppida, et kas minna tööle või ennast arendada, ennast avastada, et vaheaastast on kasu siis, kui sellele on mingi sisu ja mõte. Et kui lihtsalt kodus olla ja mitte midagi teha, siis aasta pärast võib olla samas seisus, et ma ei tea täpselt, mida edasi teha. Okei, aitäh. Merle, mis sina arvad? Mina mõtlen, et see on miljoni euro küsimus, et kui teaks sellele vastust, küll siis oleks kerge. Et mis mina soovitaksin, et ilmselt oleks kõige targem vestelda koduste ringis, sõprade ringis, kasutada erinevaid võimalusi seal juures karjäärikeskuse, karjäärinõustajatega vestlusi. Ja tegelikult alustaksin võib-olla sellest, et analüüsiksin ise ennast väga sisuliselt oma tugevusi, oma eeldusi millekski ja võib-olla esitaksin sellise küsimuse, et miks ma selle valiku teen, miks ma valin õppimise, miks ma valin vaheaasta, et kui põhjalikult sellele mõelda, siis võib-olla on ka vastus käega katsutav. Ja tegelikult üks selline tore mõte veel võib-olla, et me valmistame väga palju coach'e
ette, et võib-olla mõelda kord sellele, et gümnaasiumis rakendada coachivat sellist vestlust gümnaasiumõpilastega, et ka nende tööalasid selliseid valikuid suunata teadlikult, et minu sõnum oleks just nimelt selline teadlik lähenemine valikutele ise endale vähemalt, et ise mõtled, tead, miks ma midagi teen. Aga lähtudes nüüd sellest töökogemus siin käis ka läbi, et mis nagu teie koolide kogemus on, et kas lihtsam on, kui õppijal on juba töökogemus varasemast või see, et ta tuleb otse nagu gümnaasiumist? Ma ei tea, nii ja naa. Nii ja naa. Et kindlasti nii ja naa, et meie erialal, kui inimene tuleb õppima, siis kindlasti toetab töökogemus, et see aitab nagu ütleme erialaseid aineid palju kergemini nagu omandada. Samas on neil juba võib-olla aega möödunud õppimisest, tekib küsimus, kuidas õppida midagi, näiteks õigusaineid, erialaseid aineid. Samas on see samasugune küsimus ka õppijatel, kes tulevad gümnaasiumist, kes esimesel aastal kohe puutuvad kokku sellega, et on täiesti uus roll õppimises, kuidas õppida, võtta vastutus oma õppimise eest, jagada aega. No sinna nime veel jõuame, eks ju. Ja. Aga Kristel? Töökogemus kindlasti tekitab sellise harjumuse, mingi rutiini tööharjumuse, mis on kasulik ka õpingute ajal, et oleks harjumus õppida. Et selles osas võib see kasuks olla, aga ma ei paneks rõhku ainult sellele, et kui on töökogemus, et siis kindlasti on see inimene motiveeritum õppija, aga ta kindlasti toetab sellist õppirutiini harjumuse loomist õpingute ajal. Ja Ellen, sina mainisid, et teil on nagu just rohkem täiskasvanud õppijad. Ja et tänu töökogemusele on võib-olla lihtsam aru saada sellest, mida sa õpid ja sul tekivad juba kohe koolis õppides seosed. Ja inimene ikka õpib siis kergemini, kui sul tekivad seosed juba olemas olevaga. Aga kindlasti saab ka hakkama, kui tulla otse gümnaasiumist meile õppima. Et see ei ole päris üks ühel, et kõik sõltub ise endast oma, millist panust sa oma õppimisse soovid panna. Ja? Kuidas sa soovid panustada? Väga tore, aitäh. Aga nüüd see põhiosa, et sisseastumiskatsed. Et mis need teie koolides just need komponentid on? Ja mida nad siis nii-öelda nagu hindavad või näitavad või miks nad on olulised? Kes soovib alustada? Võib-olla Kristel? No, Tartu Ülikoolis on erialati, võivad väga erinevad olla sisseastumistingimused, et on erialasid, kus läheb arvesse ainult riigieksami tulemus, ehk siis nii-öelda selline lävendipõhine sisseastumine, aga on erialasid, kus on sisseastumiseksam, mis omakorda võib jaguneda kirjalikuks osaks ja suuliseks osaks. Siis on eraldi akadeemiline test, et mis võimaldab nii-öelda sellist eritingimustel sisseastumist, et näiteks kevadel sooritades akadeemilise testi 65 punktile või üle selle on võimalus väga paljudele erialadele sisse saada ilma teisi siis sisseastumistingimusi täitmata. Et ja akadeemilise testi siis eesmärk on eelkõige siis nii-öelda sisseastuja sobivust siis vaadata. Vestlustel hinnatakse eelkõige motiveeritust, kui suur huvi ikkagi selle eriala vastu on, mida noor teab sellest erialast, mida ta lugenud on, küsitakse ka teadmisi selle valdkonna kohta. Ja ka sellist võib-olla sobivust õppida akadeemilises keskkonnas, et kas on õppiharjumusi, millised hoiakud, väärtused on, et see on fookus siis sageli vestlustel. Kõige selle kohta saab kindlasti kodulehelt parema info ja seda tasub varakult uurima hakata, et tõesti erialadel on erinevad sisseastumistingimused. Aitäh, mida Ellen? Meil on sama lugu, et meil on erialati on erinevad tingimused, aga kõikidel erialadel on vestlus.
kus samamoodi üritame siis välja selgitada inimeste motivatsiooni, et miks nad on õppima tulnud, mida nad sellest valdkonnast juba teavad, kas neil on ettekujutus, kus nad tööle hakkavad, mis nad pärast tegema hakkavad, et mis nad mõtlevad, et üks turundusspetsialist pärast teeb, kas on see midagi väga, mõtleb, et ta istub ainult kuskil kontorilaua taga ja jagab teistel ülesandeid või ta peab veel midagi tegema. Siis osadel erialadel on meil ka test, kus me niisugused silmaringi küsimused, natuke loogikat, natukene keskkooli matemaatikat, et arvutada peab ka oskama. Ja viimastel aastatel on meil üks selline huvitav, see ei ole isegi katse, aga ma ütlesin siin eelnevalt, et meil on sessioon õppe, kus on õppepäevad väga pikad, algavad hommikul 8:30 ja kestavad õhtul 8:30. Ja siis nendel erialadel, kus meil on välja langevus natuke suurem olnud, me oleme sisse viinud sellel vastuvõtuperioodil ühe õppepäeva, mille eest saab ka punkte. Et sa tuled hommikul 8:30 koolimajja või natuke hiljem ja sul on terve päeva jooksul juba loengud. Sa näed, milline sul see koolipäev välja nägema hakkab ja saad ka otsustada, et kas see ikka on minu jaoks, et istuda siin 6-5 päeva hommikul 8:30, õhtul 8:30, nii kas ma suudan nii kaua keskenduda. Et siis saavad ka inimesed paremini oma otsuseid teha. Et see oli nüüd huvitav asi, mille me välja mõtlesime. Mõned inimesed loovuvad pärast seda ühte päeva. Ja Sisekaitseakadeemias on erinevad testid. Ehk siis alustame selleks, et tulevase riigiametniku jaoks on väga oluline see, et ta valdaks eesti keelt. Ehk siis suulist kirjalikku eesti keelt väga heal tasemel. Ja selleks on meil kõik need, kes on lõpetanud muukeelse gümnaasiumi, sooritavad kõik selle testi. Ja ka need Eesti kooli lõpetanud, kelle riigieksami tähendab tulemus oli alla 40 punkti, teevad sellise funktsionaalse lugemise testi. Siis päästekorralda erialal on meil venekele test kontrollime, kuna see on hästi oluline. Tihti päästekorraldajatel jääb, kui venekele oskusest puud on see elupäästev moment, siis on meil füüsilised katsed, aga mitte kõikidel erialadel. Sellest jällegi ma ei hakka kordama siin põhjalikumalt rääkima, et on võimalik samamoodi koduleheküljelt leida infot. Siis on meil kutsesobivus vestlusele, saavad ainult need, kes on läbinud eesti keele testid ning füüsilised katsed. Ja enne kõike veel ütlen, et meil on 2 korda 2 etapis võimalik ka need sisseastumid katsed teha. Ühed on siis kevadel, teised siis suvel. Mõlemas on võimalik osaleda, aga kirja läheb viimane tulemus. See on nagu hästi oluline. Mis on hästi oluline kutsesobivusvestluse juures? Ma arvan, et see ei erine teie kutsesobivusvestlustest on ka oluline motivatsioon. Nagu ma enne rääkisin, on hästi oluline need väärtused, hoiakud, natukene teada saada mingid erialaseid spetsiifilisi asju kindlasti ei küsita, et sa pead mingid definitsioone teadma, aga selline üldine arusaam ikkagi avalikust riigiteenistusest võiks olla inimesel. Ja on 10-20 minutit ja samal ajal võidakse ka jälgida noore sellist suulist eneseväljendusoskust, kuna kirjalikult on test olemas, aga me kõik teame, et need võivad olla väga erineva tulemusega. Ja mis noorte jaoks on võib-olla hästi oluline silmas pidada, et meil kontrollitakse ka tausta. On taustakontroll ja tervisekontroll. Ehk siis jällegi ütlen, et see ei ole kõikidel erialadel, aga sellest saate juba lähemalt sisekaitse.ee sisseastumise rubriigist lugeda. Aga korra küsin selle testi kohta või testide kohta, mis teil siis erinevad on, et kas nendeks on kuidagi võimalik eraldi ette valmistada või lihtsalt ongi need üldteadmised, mis noorel on, tulebki nende pealt? No meil on küll võimalik ette valmistada. Jällegi kodulehel on ülevalt kõigepealt info see, et kõik need, kes on muukeelsed noored, nendel on korraldatud kevadel eestikele kursus Ida-Virumaal. Augustis on võimalik eestikele kursus Tallinnas teha, mis on nagu selline täiendav kursus. Venekele kursus on nendele, kes väga hästi ei oska venekeelt, on me toetame nagu selles mõttes, mida saab füüsilised katsed saab ette valmistada samamoodi, vaatate koduleheküljed, isegi videod on kõik olemas, kuidas kättekõverdusi teha ja kuidas, millised on need normid, mida täitma peame. Ehk siis
palun , ei ole nagu kaks päeva enne seda , kui ma lähen füüsilisi katseid tegema , ütled , et nüüd ma jooksen ära selle 3000 meetrit või teen ära need kõverdused , et neid on võimalik ette valmistada kindlasti . kuidas Tartu Ülikool ? Mis puudutab sisseastumiseksameid , siis need kirjeldused on väga põhjalikult kodulehel olemas ja nad sisaldavad sageli ka selliseid natuke erialaküsimusi . Et neid kindlasti on võimalik ette valmistada , et seal on ka sageli pandud raamatud või materjalid , mida tasub lugeda , mille põhjal siis ka mingi osa küsimusi nendes on . Mis puudutab akadeemilist testi , siis seda on võimalik läbi proovida teha , et vahetult enne kevadist akadeemilist testi on võimalik ka proovida eelmise aasta testi läbi teha . Need ülesanded seal vahetuvad igal aastal , et selles mõttes täpselt seda testi , mis tuleb läbi proovida , ei ole võimalik , aga ta annab sellise tunnetuse , et kuidas see test nagu välja näeb . Et seal on 4 osa , ajaline piirang 60 minutit ja maksimum vist 45 ülesannet , et aga otseselt päris õppida selleks on võib-olla keeruline , et ta põhineb ikkagi gümnaasiumis omandatud teadmistele , aga sellist nagu tunnetust selle testi läbi tegemisel kindlasti saab , et ettekujutus , et kuidas ta välja näeb . Aitäh , ja majanduskool ? ma arvan , et meie see sisseastumistest nendel erialal , kus ta veel jäänud on tunduvalt lihtsam kui Tartu Ülikooli akadeemiline test , et põhineb ka ikkagi gümnaasiumikursusel see ja tasub ka ajalehti natuke lugeda ja üldse tähele panna , mis ühiskonnas parajasti toimub , et nüüd konkreetselt ma arvan , et kui sa oled silmad lahti , ringi käid ja gümnaasiumis oled kenasti kaasa teinud , siis saab selle testiga väga hästi hakkama . Võib-olla ma lisaks lihtsalt ka seda , et kuulata eelnevate , need , kes juba õpivad selles koolis , nende kogemust , on ju olemas ka need tudengivarjupäevad , on võimalik töö varjutada ka töökohtades , ehk siis kasutada pigem sellist eelnevat teadmist . Ma lisan ka ühe nüansi juurde akadeemilise testi kohta , et seda saab teha kevadel , aga ta on kohustuslik ka 4 erialal , arstiteadus , hambaarstiteadus , proviisor ja psühholoogia . ja selle puhul saab siis valida , kas teha kevadel või teha suvel . Aga need , kes soovivad kasutada akadeemilist testi nii-öelda eritingimusel sissesaamiseks , siis nendel on ainult see kevadel tegemise võimalus . selge . aga siit käis ka läbi see vestluse teema , et mainisite ka , et vaatate motivatsiooni ja valmisolekut , aga millele veel seal vestluses nagu tähelepanu pöörata , et mis need sellised kriitilised punktid on , et millele tasub noorel tähelepanu pöörata enne , kui ta sinna vestlusele tuleb ja siis , kui ta seal vestlusel juba on ? mina arvan , et kõige rohkem toetab ikkagi noor , et ta tuleks sinna vestlusele ja on tema ise . ehk siis seesama , et sealt peegelduks tema selline see , miks just ta on selle eriala valinud , et kui me sellest saame päriselt aru , mitte et on nagu päheõpitud lause , et midagi , mis on nagu selline klišeetaoline , et see kindlasti ei päästa päeva . Ja võib-olla ikkagi see , et mida rohkem ma tunnen iseennast , seda enesekindlamalt ma tunnen ja siin mulle meeldis see , et kuula , vaata natukene ringi , loe päevakajalisi selliseid valdkonnapõhiseid arutelusid , arvustusi , et see kindlasti toetab ja seda on võimalik enne teha . aga ole sina ise , jää sina iseendaks . ja mõtle läbi , miks sa seda õppida tahad , et kui sa hakkad komisjonile , et ma täpselt ei tea , mõtlesin , et võiks . sõber ütles , ema soovitas , et see ei ole väga veenev . Kristel , kas sul ka mõned soovid ? kõik head mõtted on öeldud . No siis ütlen ka , et siin karjäärikeskuses on võimalus tegelikult sisseastumisvestluseks ette valmistada , et saab siis siia tulla ka , kui kellelgi soovi on . aga nüüd selline võib-olla natukene negatiivsem pool , et mis on siis see , mis võib sinna ukse taha jätta , et üks asi , see on konkurss , eks ju , et võib-olla mul ei läinud need eksamid hästi , mul ei läinud need testid võib-olla nii hästi , eks ju , et see on üks põhjus , aga mõnikord on see , et mul on nagu kõik see testi pool ja kõik on väga hästi , aga mis see võib siis mind sinna ukse taha veel jätta ?
et kui me siin sellest motivatsioonist oleme palju rääkinud, siis see sama, et kui ei oska oma motivatsiooni välja tuua, võib olla ka päris selge, miks ma tegelikult seda eriala õppida tahan. Et see on kindlasti asi, mis võib vestlusel silma jääda. Ja tekitada küsimusi komisjonis, et kas see noor on nagu õiges kohas. Siis ka, kui on vähene ettekujutus sellest erialast, et mis eriala üldse endast kujutab ja mida ma tegelikult hakkan õppima üldse sellel erialal, et alati tasub ka õppekava uurida ja vaadata, mis ained seal täpselt kirjas on, et üks on nii-öelda see üldine eriala kirjeldus, aga reaalselt need ained, mida mul tuleb hakata läbima. Ja noh, millest juttu oli, et kui võivad olla ka madalad riigieksami tulemused või testi läbimise tulemused. Ja võib-olla üks mõte veel siia juurde, et alati tuleb ka kinnitada oma õppima asumist. Et kui see ära ununeb, siis võib ka juhtuda, et ei saa õppima asuda. Just nii. Helen? Tegelikult... Ja sa ütlesid just kõik nüüd see olulise ära, et meil on täpselt samad põhjused, miks sa välja võid jääda. Mul ei olegi siin midagi väga lisada. Mina ütleks selle juurde, et kui ma sellele küsimusele vastaksin, siis välja ukse taha jääd sa sellepärast, et sa lävendid ei täida lihtsalt, et on need füüsilised, on eesti keeles, on mingisugused numbrid, aga noored, need on ainult testid. Ehk siis on see variant, et ükskord proovid ei õnnestunud, test võib ebaõnnestuda, füüsilised katsed ka võivad ebaõnnestuda. Tulen järgmine kord jälle, kui mul on kindel tahtmine ja ma tean väga paljusid noori, kes on mitmed korrad sisse astunud. Kui on kindel tahtmine, tulen uuesti proovin, ikka jõuame samas, et valmistan ette, vaatan sealt kodulehelt, mis siis need asjad on ja uurin oma sõpruskonnast, ma ei tea, nende inimeste käest, kes juba õpivad, töötavad. Aga igal juhul käega lüüa on nagu viimane asi. No siis võib-olla oligi niimoodi ehku peale tulek. No see kord läks seda, mis. Et aitäh, Merle, et sa tõesti selle välja tõid. Mõnikord on konkurss on raskem, suurem. Kui ikkagi kindel tahtmine on, siis tasub uuesti proovida. Keegi vaata ju sellele viltu. Suurepärane. Nii, aga nüüd need õnnelikud, kes siis saavad ilusti sisse, kinnitavad oma õppimise kindlasti ära ja tulevad õppima. Kui erinev siis tegelikult see õppetöö on siis võrreldes gümnaasiumi ja siis kas kutse kõrg või ülikooliga? Ja võib-olla Elena alustab. Ja nagu ma juba ütlesin, et meil on kas õhtune õppe või sessioone õppe. Et kui on õhtune õppe, siis sa käid koolis esmaspäevast neljapäevani, kella veerand 6:30. Päevane aeg on vaba. Ja kui sa käid sessioone õppe, siis sa käid 6-5 päeva koolis. Need on need pikad päevad. Ja ülend aeg on vaba. Ja siis võib mõelda, et oh, mis see siis ikka on, et alles 4 nädala pärast on kool. Aga tegelikult see tähendab seda, et sul on tarvis väga palju iseseisvalt õppida. Et sa pead nagu kohe alguses panema paika, millal sa õpid, et see ajaplaneerimine on nagu väga oluline. Et meie õppijad enamasti ka töötavad koolis õppimise kõrval ja paljudel on ka võib-olla pered, et kõik need kolm asja oma igapäeva ellu ära mahutada, et see on päris suur väljakutse. Ja algul võib-olla tundub, et aeg on hästi palju, aga siis vaatad kalendrisse, et hoi, homme pean kooli minema ja selleks koolipäevaks oli võib-olla tarvis mingi hunnik asju ette valmistada ja sadu lehekülge võib-olla lugeda, et seda siis eelmisel õhtul kõike tegema hakata ei ole võimalik. Et just see ajaplaneerimine on nagu meie puhul väga suur väljakutse. Ja et sellele peab kohe alguses peale mõtlema, et kas see sobib mulle ja paika panema, et ma õpin nüüd ka võib-olla nädalavahetusel. Kristel, kuidas teil? Ma lisan siia sellele mõttele, mis on väga oluline ka Tartu Ülikoolis, et ka õppimise mahud võivad erineda päris oluliselt võrreldes gümnaasiumiga. Ja see tähendab jälle sellist ajaplaneerimist, et ei saa jätta nagu eksamiks ettevalmistust, et ma hakkan mõned päevad enne seda õppima,
sest need mahud, materjalid, mis tuleb läbi töötada, on kordades suuremad, et seda tasub nagu jaotada pikema perioodi peale, ehk siis selline õpingute planeerimine, et ma vaatan täpselt läbi, mis mul on vaja selles aines teha, mis ajaks mul on vaja selles aines teha, ja ma jaotan need materjalid pikema aja peale ära, et ma jõuaksin need materjalid nagu läbi töötada. Ja lisaks ka see, et selline õppiharjumuse loomine või tekitamine käib selle õppemahu ja ajaplaneerimisega ka koos, et iga päev natukene midagi õppida, et kui gümnaasiumis võib olla selline rohkem kontakti õpetajaga, kes tuletab meelde, et nüüd tuleb tähtaeg, et hakkake õppima, siis kõrgkoolis, ülikoolis ja ka kutsekoolis, et seda meeldetuletust ei ole, et see iseseisev planeerimine, iseseisev õppimine on hästi oluline märksõna, et sellist meeldetuletust sellisel moel ei pruugi olla. Mina nõustun loomulikult teiega ja siis võib-olla lisaksin selle, et hästi oluline on noortel meeles pidada, et see koostöö oma kursuse kaaslastega, õppejõududega ja mis on hästi oluline, õigel ajal pöörduda kellegi poole, kui sa, et ei tohiks nagu üksinda jääda oma murega just nimelt kooli alguses. Ja mis on nagu meie kooli puhul, ma olen jälginud seda, et kõik on uus septembrikuus, tullakse kuidagi nagu meil on need tutvumispäevad alguses ja siis on nii palju infot ja siis on see oskus keskenduda, mingi oluline asi seal enda jaoks kirja panna, mitte kaduda ära. Samamoodi nagu te ütlesite, vastutus oma õppimise ees, ajaplaneerimine ja mis on meie koolis oluline on see, et oskus kanda vormi. Ehk siis meil on kõik noored, kes õppima asuvad, alustavad ja hakkavad kohe esimestest päevadest vormi kandma, see on ka oskus. Ja võib-olla see, et veel teadmine, et kui õpinguid meil katkestatakse, siis mida varem sa sellest aru saad, et ei ole õige eriala, seda parem, sest meil on õppekulude hüvitamine, mis on päris ja seda kindlasti peaks teadma juba õppima asudes. Ja võib-olla kaks asja veel, mida meie koolis arvestada, kui tuled, et meil on olemas tihtjuvat, et tahaks tööle minna. Meil on koolis kohal käimine kohustuslik. See tähendab, et töötamine on võimalik, aga sellest räägime juba siis, kui te õppima asute. Ja teine asi on see, et meil on stipendium ja psühholoogiline nõustamine juba päris tasuta kolm korda õppeaasta jooksul võimalik. Ehk siis sellised asjad võib-olla oleksid olulised pigem nagu sellises õppurite toetamise võtmes. Et ma võtangi siit Merle sõnasabast kinni, et kuidas siis teie toetate oma õppureid ja just neid, kes nii-öelda on nii-öelda esimesel ehk rebase aastal? Samad mood meil esimesel sessioonil, kui kooli tullakse, et siis erinevad spetsialistid käivad õppijate ees ja tutvustavad erinevaid võimalusi. Samad mood, et kui sul on tarvis abi, meil on olemas samad moodi psühholoogiline nõustaja, tema kontaktid, saad tema poole pöörduda ja meil mingid piirangud kordade osas ei ole, et kui on tarvis pikemalt temaga vestelda, siis võid käia ka kord nädalas tema juures põhimõtteliselt. Ja erinevad õppenõustajad, kes aitavad sul õppekavast paremini aru saada ja samuti ka siis õpetajad, kellega sa saad juba suhelda konkreetse aine raames, et see esimene ja siis loomulikult veel haridustehnoloogid, IT, et kui sul see, kui sa tuled koolis, hakkad kasutama uusi erinevaid teisi süsteeme, et kõike seda kohe alguses õpetatakse ja viiakse sind kurssi, et tehakse kõik, et sa nagu ise toime tuleksid. Ma võin öelda, et see kuidagi tugi on jaotatud nagu mitmeti, et üks on tugi, mida siis õppija saab koha peal oma instituudist, et õppenõustajatelt siis igal erialal on oma programmijuht, kes saab toeks olla kõik, mis on selle õppekava erialaga seotud ja alguses on sellised sissejuhatavad ained, mis üldse tutvustavad, mis eriala endast kujutab, kuidas see õppe nii öelda on üles ehitatud
Ja siis on selline nagu keskne tugi siis kogu ülikooli peale, et üks on siis nõustamiskeskus, kus on karjäärinõustamine, psühholoogiline nõustamine, erivaadusega tudengite toetamine ja me koolitame ka tuutoreid. Et tuutorid on siis samuti need toepakkujad esimesel semestril, kes on vanemakursuse üliõpilased, kes siis saavad vastava väljaõppe ja kes on siis enamasti sama eriala üliõpilane, aga lihtsalt tal on juba üks või kaks aastat kogemust õpingutega. Ja tema on siis nii-öelda selline tugi tudengilt tudengile, kelle poole võib pöörduda oma küsimustega, aga kes siis korraldab ka erinevaid üritusi ja sisseelamise, teeb sisseelamise nii-öelda mõnusamaks. Lihtsalt lisaksin siia juurde seda, et meil on akadeemias seotud omavahel õppurite arengut ja toimetulekut toetav tugisüsteem ja õppurite tagasiside kogumine. Ehk siis see, et me arendame seda õppurite toetust kogu aeg nagu õppurite tagasiside põhjal, ehk siis näiteks nüüd kohe, kui on valikained, siis kui näiteks eelmine valikaine on juba oma aja ära elanud, siis juba tuleb vastavalt sellele, kui on noortel näiteks mingi uus teema, seal oskus toime tulla muutuvates olukordades või ma ei tea, pingetaluvuse või mingi enesarengu programmi osas, et siis me sellega kindlasti teeme. Ja psühholoogilise nõustamise puhul ma tahtsin lihtsalt öelda, et meil on nagu maja väline on see, kui on kolm korda ja nagu võimalik tasuta saada spetsialisti maja sees, aga maja sees on meil sellest aastast esimest korda kaplan ja see on nagu see jätkusuutlikkus, et kõrgkool siduda ära nagu tööandjatega, mis nagu nii on meie majas väga-väga tihe koostöös tööandjatega, et meil mitte midagi ei toimu kooskõlastamata tööandjatega, et ikkagi õppega varendus, kõik on nagu ka karjääri planeerimised ja asjad, et on, me teeme hästi tihedat koostööd tööandjatega. Nii et õppurile pakuti igakülgset tuge ja ma loodan, et nad leiavad siis seda ka kenasti ülesse. Et järgmine teema, kuhu tahakski korraks nagu tähelepanu panna, on see sama väljalangemine, et sellest me ju kuuleme ka ikkagi, et kuidas teiega on, et olete te teinud mingit statistikat, küsinud tagasisid, et miks see väljalangemine toimub ja kuidas siis seda tõesti vältida? Et ikka küsime, et kui inimesed tulevad kirjutama seda avaldust, et palun mind eksmatrikuleerida, et siis me küsime, et miks siis nii. Et meil peamine põhjus on see ikkagi, et kui algul arvati, et on võimalik seda tööd ja õppimist nagu ühendada, siis nüüd õppima asudes või mõne aja pärast töö juures võib-olla ka olukord muutub, või näiteks vahetatakse hoopis töökohta ja tööandjat ja tööandja ei luba enam sessidel käia ja töökoormus on nii suur, et ei jõua enam õppida. Et lihtsalt see on nagu vist kõige suurem põhjus, miks meil nagu õpingud poolele jäetakse. Aga kui võib-olla ka eraeluliselt tuleb mingeid asju, kolitakse kuskile mõjale, teise riiki võib-olla hoopis ja siis jäetakse õpingud poolele. Aga see, et oleks nagu otseselt vale eriala, et seda tuleb nagu väga harva ette nendes tagasiside küsitlustes. Või et on liiga raske õppida Tallinna majanduskoolis. See ka nagu ei ole põhjus. Et pigem sellised välised põhjused on teie puhul. Nii, ja kuidas Tartu Ülikoolis läheb? Tartu Ülikooli kogub ka selles mõttes statistikat, et kui... Üks põhjus on siis see, et kui tudeng ise võtab dokumentid välja, siis on võimalik märkida neli erinevat põhjust, miks ta dokumentid välja võtab. Ja kõige suurem osakaal on muudel põhjustel, mis võib olla siganes. Aga teine, mis sellele järgneb, on siis eriala sobimatuse tõttu. Ja majanduslikud põhjused ja välismaal õppima minek on tegelikult väga väikse osakaaluga selle kõrval. Nüüd teine, mille pärast siis nii-öelda ülikool, et see oli siis, kui tudeng ise võtab dokumentid välja, aga kui ta ülikooli poolt saab siis nii-öelda eksmatrikuleerimise, on edasijõudmatuse tõttu,
kõige suurem ja õppelõpu kuupäeva möödumisel. Ehk siis, et on õpitud kauem, kui on ette nähtud aeg. Mm-hmm. Et need on siis nii-öelda ülikooli poolt need kõige suuremad põhjused. Mm-hmm. Okay, aga ei ole eraldi uuringut otseselt läbi viinud, aga samamoodi õppekorraldusspetsialistid alati, kui keegi võtab, otsustab, et ta lahkub akadeemiast või erialalt, siis kogutakse või küsitakse põhjuseid. Ja meil on küll ka olnud, no ma ei julge nüüd siin statistikat välja tuua, sest mina konkreetselt seda nagu ei ütnud, aga ma tean, et põhjused, mis on olnud, on esimene just nimelt see erialale sobimatus, ehk siis vale valik. Meil on alguses kohe tutvumispraktika ja näiteks kui noor, kes on valinud kas vanglametnik ei ole võib-olla hea näide, aga kas või näiteks päästekorralda eriala, ta läheb, on esimese tutvumise praktika ajal, vaatab sealt ära, ta saab aru, et seda pingeta ei talu, see ei ole nagu üldse see, mis on, või näiteks ka politseiametniku töö on, et on vaadanud võib-olla filme, CSI filme ja ei ole üldse täpselt niisugune, vaid tuleb hoopis midagi muud teha. Et selles mõttes siis on kindlasti tervislikud põhjused, tervisepõhjused, ehk siis meil on füüsilised katsed osadel erialadel väga olulised ja ülejäänud läheb sinna rubriiki, et muud põhjused, see sama töö, õppimine, pere, isiklikud asjad, et sealt on kindlasti see. Ja hiljem juba võib juhtuda näiteks see, et praktikatega võib juhtuda näiteks, aga ja teine on lõputööd on meie jaoks, aga meil on välja langemine on väga väike. Meil on kaks, teeme praegu kutseõppe õppekavade hindamist ja seal on siis 2015 oli 14% väljalangemus, praegu on 7%, nii et me liigume nagu õiges suunas, ehk siis see, ilmselt see tugisüsteem võib-olla toetab, et ma ei ole seda praegu uurinud, aga tundub hea märk olevat. No, kuidas teiste koolidega on? On teil ka mingi, julgete mingi numbreid välja öelda langevuse osas või pole neid saadaval nii-öelda? Võime ikka öelda, aga meil Tallinna majanduskoolis eelmine õppeaasta oli see välja langevus väga suur. Et üks neljandik, 26%, enne seda oli ta juba päris hea, juba seal alla 20, aga koronaperioodil inimesed võtsid väga lihtsalt akadeemilist puhkus, pikendasid oma õpinguid, aga nüüd on ikkagi elu sellises punktis, et nad leiavad kas erinevatel põhjustel, et nad ei soovi oma õpinguid lõpetada ja siis on läinud ära. Mm-hmm. Et see eelmine aasta oli jälle väga üllatavalt suurse meil. Et selline erinev aasta? Väga eriline aasta. Me loodame, selle aastal läheb paremini. Sama, loodan ka. Mul on eelmise õppeaasta numbrit, et bakalaureuse õppes katkestas 10,8%, rakenduskõrghariduse õppes 10,5%, integreeritud õppe 2,5% ja magistriõppe 9,6%. Ja mul on kahe aasta võrdlus, et nüüd eelmise õppeaasta numbrid on pisut väiksemad. See kõlab hästi, aga noh, üks asi on see, et te olete maininud ka seda erialavahetust, eks ju, et kui lihtsasti saab seda eriala vahetada kooli sees, et noh, tõesti, et esimene aasta tundub, et ikka ei ole päris see, aga nagu Kristel teisid kenasti näite, et sina läksid õppima asja, mis andis sulle tegelikult päris õige suuna edasi, et kuidas teil see erialavahetusega on? Teoreetiliselt. Kui tekib vaba õppekoht, siis on võimalik sellele öelda avaldus esitada, kandideerida sellele vabale õppekohale. Aga praktilise poole pealt sõltub see paljudest nüanssidest, et kui kaugel ise oled oma teise eriala õpingutega, kas mis aasta vabale õppekohale sa saad üldse kandideerida, kas sul on täidetud ka selle õppekava aineid juba, et seal tegelikult on palju nüansse, et selles osas tasub kindlasti tulla rääkima kas siis nõustamiskeskusesse õppenõustajaga või siis oma instituudis koha peal õppenõustajaga rääkida, et seal nüansid mängivad palju rolli. Nii, märksõna nüansid. Ja. Nii, kuidas majanduskoolis? Ma ei ole päris kindel praegu, aga minu teada vist see ei ole väga lihtne protsess ja kas seda üldse nii väga teha saab, et ma arvaks, et peaks järgmisel aastal uuesti sisse astuma. Kandideerima ja sisse astuma.
sest kuna erialad on siiski üsna erinevad oma sisu poolest, et see mulle ei tundu väga liht, et see oleks nagu väga võimalik. No, meie kogemus on või meie praktika on see, et sisseastumise protsessis on sul võimalik esitada avaldus kolmele erialale, teha kolmele erialale sisseastumiskatsed ja kui sa siis sealt ei läbi, siis on järgmise aasta või siis kui tuleb mingi järelkonkurs. Aga kui sa oled õppima asunud, siis ikkagi erandid kinnitavad reeglid on olnud sellist asja, kus on ümberaga see nõuab õppijad väga suurt ka samamoodi, et kõigepealt pöörduda kolledži õppekorraldusspetsialisti, kolledži juhtkonna poole, vaadatakse, kõik need on erajuhtumid või erijuhtumid, et liikuda ühelt erialalt, sest hästi erinevad on õppekavad ja see tähendab aega, see tähendab vastutust, pingutust ja nii edasi. Et ka juurde õppimist võib ja, olla. Seda kohe päris ja enne kõike ikkagi seda suurt tahet. Ehk siis ma olen päris kindel, et see, mida ma õppisin, on nagu oli mitte mulle, aga see, mis ma nüüd sain aru, et on tegelikult selles samas valdkonnas, aga minu jaoks, no siis teen kõik selleks, proovida vähemalt tasub. Et teatud mõttes on uuesti sisseastumine lihtsam. Okei. Aga teoreetiliselt see võimalus on olemas. Väga tore. Natuke me oleme siin rääkinud nendest erialadest, eks ju, ja ongi rõhutatud seda, et ikka no, võimalikult teadlikult võiks eriala siin valida, kui Ellen tõi ka see, et õpid mingit laiemat eriala, siis umbes tead, et noh, mis osa sellest võiks sulle nagu paremini sobida ja teha siis uuesti need, eks ju, siis sisseastumiskatse või juurde õppida, eks ju. Et mis teie soovitused on noortele, et mida nad siis peaks ikkagi silmas pidama, et kui ma lähen seda eriala valima, võib-olla mul on hästi palju erinevaid huvisid ka, et mida siis nagu, jah, millele siis nagu mõelda või mis need sellised võtmefaktorid võiks olla? Räägi oma perekonnas, oma sugulastega, et kindlasti ei ole ju seal kõik ühe ameti esindajad. Et juba kõige esimene võimalus rääkida erinevate täiskasvanutega, et mida nemad teevad, mida nad arvavad, kuhu see valdkond võiks areneda, kus nemad parajasti töötavad. Või siis väga palju tihti pakutakse töövarjutamise võimalusi, et see on ka üks väga hea võimalus, et haarata nendes kinni ja erinevate inimestel käia töövarjutamas või siis tulla ka näiteks kooli, istuda üks päev koolis kellegi tudengiga ja vaadata, et mida ta õpib, kuidas see õppimine käib, et ja, rääkida karjäärispetsialistidega. Kas või siin samas keskuses, et kes siis aitavad sinus selgusele jõuda. Ma ei tea, ma ei oskaks rohkem midagi soovitada praegu. Ma lisan siia juurde, et hea on alustada nagu ise endast, et märgata ja panna tähele, et mis tegevused mulle üldse meeldivad, mis teemad mind kõnetevad, mida ma näiteks jälgin uudisvoost, mida ma jälgin sotsiaalmeediast, mis teemadele mul põnev rääkida, kas sõpradega või oma peres või koolis, et nii öelda, mida rohkem ja paremini ise ennast tunnete, seda lihtsam on sealt ka edasi liikuda ja hakata otsima õppimisvõimalusi. Ja see, mis juba sai siin välja toodud, on kõik see ka lisaks sellele, et see infokogumine ja oma selline praktiline kogemus juurde, et läbi tudengivarjutamise, töövarjutamisega, aga kõikide hobide, huvialadega tegelemine, et ühelt poolt aitab ise ennast avastada, aga annab ka sellist praktilist kogemust juurde. No, meie kooli kontekstis on võib-olla nendele, kes on veel 10. klassis, on see hea info, et või 9. õigemini praegu, et meil on sisekaitse õppe on gümnaasiumites 16 erinevas koolis, mis on annab nagu võimaluse võt reaalselt aru saada, millised erialad meil on ja mis seal õpitakse, mis on nende sisu. Aga kui ma peaksin praegu andma nõu, siis ilmselt märksõnaks oleks reaalne pilt, ehk siis realistlik pilt iseendast, reaalne pilt sellest,
millised on õpitingimused, millised on tulevased töötingimused või tööalane karjäär, noh, natukenegi vaadata kaugemale kui tänane päev ja siis võib-olla näiteks ka seda, et mõtlen, mis veel võib olla, et oleks erinevad võimalused teha edaspidi, et mitte nagu kinni kiiluda seda, et mul on nagu täna on see mõte, aga ma ei mõtle isegi selle peale, et miks ma selle, miks see mõte mul seal peas on, et miks ma valin just selle eriala, miks ma tahan seda, mul hästi meeldis see, et ole kursis erinevate infovoogudega, et vaata, mis sind kõnetab, et kusagilt on ju ka tulnud huvialased eriala valikud, miks mitte. Ja näiteks Sisekaitseakadeemia ja erialade valikud toetavad ka näiteks vabatahtlikute päästjad, vabatahtlikud, ehk siis on näiteks abipolitseinikud. Kõigi selle tööga võiks enne lihtsalt kursis olla ja vaadata ja kusagil ikka pead jala ukse vahele saama, et proovida, et üliõpilased tantsid tagasisidet lõpetajatelt kogume, siis üks noor kirjutas, ma päris sõnasõnalt ei mäleta, aga Sisekaitseakadeemia on kool, kus õppida, aga sa pead olema valmis olema motiveeritud, pühendunud ja igale inimesele kindlasti meie erialad ei sobi. Ehk siis just nimelt, et õppida iseennast tundma ja vaadata natukene kaugemale kui tänane päev. Ja kasutada kõiki võimalusi selleks, et teada saada eriala kohta ja õppimisvõimaluste kohta. Et kui hästi lühidalt kokku võtad, siis võib öelda, et sellised neli sammu, et avasta iseennast, uuri võimalusi, planeeri ja tegutse. Ja see tegutse on hästi oluline ka siin juures, et plaane võib igasuguseid koostada, aga et mis sammud mul on siis reaalselt vaja astuda ja et oma plaanini jõuda. Ära jää üksinda, tee koostööd teistega. Ehk siis ära jää üksinda. Kindlasti on kusagil olemas võimalused ja tegelikult see vastus on sinu peas olemas. Tuleb üles leida. Ja tegelikult see valik, mille sa võib-olla järgmisel kevadel teed, et see jää sinu viimaseks valikuks, et 10 aasta pärast lähed sa kindlasti midagi uut õppima. Et see ei... Tänapäeval ei ole võimalik, et õpid ühe ameti või ühe asja ja siis elu lõpuni oledki sellega. Et täna võiks nagu kokku võtta, et see, et sa valid täna eriala, ei takista sul mõne aja pärast omandada uut eriala. Et nagu ma alguses ka ütlesin, et no enam vähem 3-4 eriala elu jooksul ju võiks inimene õppida. Nii et suur tänu teile. Ja kui kellegil on vaja siis eriala teemadel arutada, et siis kutsume ülesse siia karjäärikeskusesse tulema karjäärinustamisele. Aga ei suur tänu teile. Jah, vau, see oli nagu kullakoobas. Ma ütleksin selle kohta, et nii palju head siseinfot, mis kõik tuleb kasuks, kui sa proovid kuskile kooli sisse astuda. Jah, ma omalt poolt võtaksin kindlasti... Kristeli mõttest kinni, mis täitsa alguses tuli jutuks, et kui vaheaastat plaanite, ma omast kogemusest saan öelda, et kindlasti tegutsege selle vaheaasta jooksul, et saage kogemusi, uurige, et ärge jääge istuma, et siis te kasutate selle aasta praktiliselt ära ka. Ja väga hea mõte. Ja minule pakkus väga huvi just see Sisekaitseakadeemia füüsiliste katsete taust ja üleüldse katsete nii-öelda tagamaad. Aga meil on ka mõned küsimused saabunud veebi, nii et küsime ka neid. Kui palju tuleb koolist lahkumisel maksta? Kas see suureneb ajaga, mille edasi õpitakse? Selle aja eest tuleb maksta, mis sa oled õppinud. Noh, selles mõttes, et nii kaua, kui sa oled õppinud. Ütleme nii, et mina nüüd väga numbritega ei tahaksin manipuleerida, sellepärast, et see küsimus ilmselt puudutab. Kui keda see küsimus huvitab, ma soovitaks kirjutage merle.tammel@sisekaitse.ee. Selge, aitäh. Ei jaga infot seda, milles ma ei ole pädev. Siis me rääkisime erinevatest väljakukkumisprotsentidest, et küll oli see mõnel väike, mõnel 10%. Siin ongi küsimus, et kui on väljakukkumise oht, siis kas antakse nii-öelda viimane võimalus veel või pigem käib see väljakukkumine kiiresti, et kas kool hoiab tudengist kinni? Me ikka jälgime nagu selles mõttes, et kui sa sooritad oma aineid ja meil ei ole nagu kindlaid eksamisessioone, nii nagu kõrgkoolides on, et kas jaanuaris või juunis, et meil käib see ainete tegemine niimoodi jooksvalt läbi aasta
Ja mingite perioodide tagant me nagu vaatame, et kus inimesed on, et kas neil on õppetulemused olemas ja tegelikult jälgime ka koolis käimist. Ja kui näeme, et inimene on seal juba mõni aeg puudunud, siis võtame taga ühendust. Et tegelikult see, et sa nagu ikkagi lõpuks selle lahkumisavalduse kirjutad, et sinna läheb ikka aega, et ei ole nii, et kaks päeva koolis ei käi ja juba pead ära minema. Aitäh. Nii, küsimus jälle Sisekaitseakadeemia kohta. Kui jääda füüsilistel katsetel piiri alla, kas siis oled kohe konkurentsist väljas või on mingil moel vestluse kaudu võimalik end nii-öelda siiski sisse rääkida? See on see valikuline kuulamine, et ütlesin alguses ka, et on eesti keele test ja füüsilised katsed, mõlemad lävendid tuleb läbida selleks, et saada vestlusele. Selge, aitäh. Vastatud. Nii, ja siis on siin veel viimane küsimus. See kõnetab mind ennast ka, sest ma olen igasuguseid... Ja ühesõnaga, lähen küsimuse juurde. Kui proovid näiteks kolmele erinevale erialale samas koolis, no mõnel koolil on, et saada näiteks ainult kahele, siis kas vastuvõtu komisjon võib kahelda selles, et kas sa oled ikka enda jaoks kõik selgeks mõelnud? No kuna meie koolis on see kolm seda, siis... Mõtteid ei saa kedagi, kunagi kellegi mõtteid ei saa keelata, aga mis on siis meie eesmärk? Meie eesmärk on kutsesobivus vestluse ajal välja selgitada või vähemalt aru saada, kas noor inimene on motiveeritud, kas ta tema hoiakud, väärtused, isikomatused sobivad just sellele erialale ja kunagi ei saa öelda, et see, ütleme, see valik või see otsus oli alati 100% õige. Kui ta ise, kui noor inimene ise kahtleb, kõhtleb, kuidas siis see komisjon ka alati... Ma lihtsalt kutsun nagu ülesse mõtlema alati selle, et on erinevad valikud, erinevad lähenemised, erinevad otsused. Küll selgub. Astub siis sisse, kui ei sobi, alustab uuesti järgmisel aastal või siis katsetab lihtsalt eriala vahetust. Aga see ei ole kerge. Et Tartu Ülikoolis saab kahele erialale avalduse esitada. Kui on ainult riigieksami tulemuste põhjal sisseastumine, siis see ei käi kuskilt niimoodi läbi. Ma ei ole kuulnud juhtumeid, et oleks selle alusel mingeid arvamusi või hoiakuid, sest see on tegelikult ju ette nähtud tingimus, et saab kahele erialale esitada. Ja tegelikult inimene võibki ju mitmele erialale sobida, et keegi ei ole ju ainult kitsast teed mööda mine ja et see on nagu loomulik, et ka noor võib sobida mitmele erialale. Tallinna majanduskooli saab tegelikult ainult ühele erialale kirjutada avalduse teha, aga mõnikord on meil mingid järelkonkursid, et kui on vähem tahtjaid olnud ja siis... Ma olen ise olnud mõnes vestluskomisjonis, kus näiteks ühelt erialalt on nimine välja jäänud ja siis on kandideerinud järgmisel erialal. Et siis võib see kahtlus tekkida, aga mitte ka väga suur. Sellepärast, et kui inimene põhjendab ära, miks tal ikkagi ka seda asja tarvis on, sest ei ole nagu väga tavapäratu, et majanduskoolis õpitakse mitu korda, et alustame siis hoopis teisest erialast ja võib-olla pärast tuleme tagasi selle esimese eriala juurde, millest me välja jäime. Et ka see on võimalik. Et selles mõttes nii ja naa. Siin on üks taoline küsimus, oli veel. Mõtlesime, et kui meil on aega, siis ma jõuame korra selle juurde tagasi. Meil on 2 minutit aega, nii et ma küsin, see läheb natuke sinna samma patta. See oli umbes taoline, ma ei leia siit üles, aga et kui ma proovin mitu aastat järjes samale erialale ja ma ikka ei saa sisse, siis mis hetkel ma peaksin loobuma ja kas ma peaksin loobuma? Never give up. Never give up. Et kui on ikka kindel tahtmine, siis midagi on veel, mingisugused pingutused on veel vaja teha. No see on nüüd naljaga pooleks öeldud, aga kui sa oled lihtsalt nii kindel, et on üks suund see, mis on sinu jaoks õige, no ma ei tea. Ma ei oska praegu küll öelda, et kindlasti nui neljaks, aga miks mitte? Paradikaks see vastus on inimese enda sees. Nii, kuidas ta ise tunneb ja otsustab, et kas ma tahan veel proovida või hoopis vaatan midagi muud. Aga võib-olla võiks ka küsida koolist, et kui sa oled juba 3 korda näiteks proovinud ja ikka jäid välja mingil põhjusel ja sa ju tegelikult ei tea seda täpselt põhjust, miks sa välja jäid.
et kirjuta sinna kooli ja küsi järgi, mis mul puudu jäi. Mm-hmm. Võib-olla järgmine aasta enam siis ei jää puudu see, mis selle aasta puudu jäi. Ja. See on väga hea nipp. Meie koolis igal juhul on selge, miks välja jäid, mm-hmm. kui on nagu mingi lävend, mm-hmm. lihtsalt ei ületa. Ja ärge kartki küsida, et vahepeal ongi nii, et ei saagi sisse ja siis hakkad mõtlema erinevale sajale mm-hmm. probleemile, mis võis see kord olla, aga teine kord tasubki lihtsalt küsida ja vastus ongi otsa silmees. Kas publikumil on küsimusi juhuslikult? Kõik selge? No super! Suure perene! No aga mina mõtlen, et tahaks natuke sirutada, et võiks väikse sirutuspausi teha. Suureid täht teile, väga-väga põnev oli! Ja kohtume teie kõigiga juba 13.30 pärast väikest pausi.